La sangre oscura de Pitón, viscosa y densa como el alquitrán recién derramado, manchaba las rocas sagradas del oráculo. El aroma metálico y penetrante flotaba en el aire quieto, un hedor profano que contrastaba violentamente con la pureza celestial que solía impregnar el lugar. Cada gota, oscura y negruzca, parecía absorber la luz a su alrededor, creando pequeñas manchas de sombra sobre la piedra pulida que hasta hacía poco había sido tocada solo por los rayos del sol y las manos de los devotos. Los restos inertes de la criatura serpenteante yacían esparcidos, testimonio mudo de la brutalidad del enfrentamiento. Las escamas, de un negro azabache iridiscente, ahora opacas y rotas, cubrían fragmentos de carne desgarrada. En el centro de la desolación, donde el cuerpo principal de Pitón había caído, el líquido vital se había coagulado en charcos negros, reflejando la devastación de la batalla y la profanación del santuario. Un aura de poder sombrío aún emanaba de la escena, un vestigio del mal que había sido derrotado, pero que había dejado su marca indeleble. Los guardianes del oráculo, aún conmocionados pero con la determinación grabada en sus rostros, observaban la carnicería. La victoria era amarga, manchada por la intrusión y la violencia. Las rocas sagradas, testigos de innumerables profecías y rituales, ahora llevaban las cicatrices de una guerra que había descendido hasta la misma esencia del lugar. La tarea de purificar este espacio sagrado de la corrupción de Pitón se presentaba como un desafío formidable, uno que requeriría más que solo la fuerza física, demandaría una renovación espiritual y un juramento renovado de protección. Un hedor acre, de muerte primordial, flotaba en el aire, un aroma espeso y nauseabundo que se adhería a la garganta. No era el olor a carne descompuesta o a metal oxidado de la batalla reciente, sino algo más antiguo, más fundamentalmente corrupto. Parecía enanar de las mismas entrañas de la tierra, una podredumbre que había permanecido latente durante eones, ahora desenterrada por el cataclismo. Las criaturas que habían emergido de las fisuras recientes, seres de quitina oscura y miembros retorcidos, exhalaban este miasma. Sus siluetas dentadas se recortaban contra la luz menguante del amanecer, una visión que helaba la sangre. No mostraban signos de dolor o agresión directa, sino una presencia insidiosa, un veneno que corrompía el espíritu tanto como el aire. Los primeros rayos del sol luchaban por penetrar la densa bruma que ascendía del suelo, una niebla teñida de un verde enfermizo. Dondequiera que tocaba esta sustancia, la vegetación se marchitaba instantáneamente, dejando tras de sí un polvo grisáceo. Los árboles más cercanos a las grietas, una vez majestuosos, parecían ahora esqueletos retorcidos, cubiertos de una escarcha negra y aceitosa. El silencio que acompañaba a este hedor era casi tan opresivo como el propio olor. Los pájaros habían dejado de cantar, los insectos habían enmudecido. Solo se oía el crujir ocasional de la quitina de las abominaciones al moverse, un sonido seco y rasposo que resonaba con una resonancia antinatural en la quietud fúnebre, presagiando una nueva era de oscuridad. Apolo, envuelto en la gloria de su reciente victoria sobre la bestia Pitón, se erguía triunfante. El monstruo, cuya sombra había aterrorizado Delfos durante generaciones, yacía a sus pies, una masa informe de escamas y veneno ahora inerte. La luz del sol, como un reconocimiento celestial, incidía directamente sobre el joven dios, amplificando el brillo dorado de su cabello y la pureza de su túnica blanca. Cada músculo tenso por la batalla se relajaba ahora, pero la energía victoriosa aún vibraba en su ser, haciéndole parecer una estatua viviente de poder y perfección divina. El aire a su alrededor parecía cargado de una nueva resonancia, la del triunfo absoluto. Una sonrisa, sutil al principio pero luego expansiva, curvó los labios de Apolo. No era solo la satisfacción de haber cumplido su propósito, sino el sabor embriagador de la supremacía. Miró hacia abajo, no con lástima hacia la criatura vencida, sino con un orgullo inherente, casi como si la bestia hubiera sido creada únicamente para servir como pedestal para su propia magnificencia.
La multitud de ninfas, sátiros y mortales, congregados, observaban con asombro. Sus rostros reflejaban una mezcla de alivio y adoración. Sentían la palpable aura de Apolo, una fuerza que los envolvía y los hacía sentirse insignificantes ante su radiante presencia. El eco de su victoria resonaba en las montañas. Apolo sintió la mirada de los dioses del Olimpo sobre él. En ese momento, la humildad que pudo haber sentido se vio eclipsada por una confianza avasalladora. Había demostrado su valía, su fuerza, su destino. La arrogancia, hasta ahora una semilla latente, comenzó a germinar en pleno esplendor. Ya no era solo el dios de la música, la poesía y las profecías, era el matador de bestias, el protector de Delfos, el resplandeciente Apolo que se alzaba, invicto, sobre el mundo. El aire crepitaba con la estela de la flecha que acababa de surcar el cielo. El joven arquero, con la mirada aún fija en el punto de impacto, sintió el retroceso del arco de plata contra su antebrazo. Un fino hilo de humo se elevaba de la madera tratada, testimonio silencioso de la fuerza liberada. La cuerda, aún tensa por el reciente disparo, vibraba con una resonancia que parecía extenderse por todo su ser, un eco de la precisión y la potencia desatada. El laurel, objetivo distante pero ahora conquistado, se estremeció al recibir el certero impacto. El brote más preciado, el símbolo del triunfo inminente, yacía desprendido de su rama, silenciado por la punta emplumada. La vibración de la cuerda del arco se atenuó gradualmente, dejando tras de sí un silencio cargado de significado, un silencio que hablaba de habilidad consumada y de un destino reclamado. Una sonrisa apenas perceptible curvó los labios del arquero. La victoria era suya, una más que añadiera a su creciente reputación. El arco, aún tibio en sus manos, era una extensión de su voluntad, y la cuerda, ahora inmóvil pero con el recuerdo de su tensa melodía, prometía futuras hazañas. El amanecer de la arrogancia asomaba en sus ojos, teñido por el brillo triunfal del metal y la fragancia sutil del humo de la madera. El último dardo lanzado por Apolo, cargado con la agudeza de su divinidad y el resentimiento por la insolencia de Dafne, silbó a través del aire, un presagio de su poder inquebrantable. El sonido mismo se retorcía, adoptando una cualidad resonante que evocaba el lamento de los laureles recién tocados por su furia, un eco que no solo resonaba físicamente entre las imponentes gargantas del monte Parnaso, sino que también se grababa fuego en el tejido mismo de la memoria del lugar. Cada cumbre, cada grieta, cada sendero que había sido testigo de su victoria sobre los monstruos y su dominio sobre las artes, ahora se hacía eco de este sonido, una advertencia sutil pero innegable del amanecer de su arrogancia. Este eco no era meramente acústico, llevaba consigo la impronta de la victoria de Apolo y la humillación de su adversario. Era el sonido de un poder desmedido, una afirmación de su superioridad que se propagaba como una onda expansiva, afectando no solo a las ninfas del bosque y a las musas que moraban en las laderas, sino también a la propia tierra, haciendo que el aire se cargara de una tensión palpable. El Parnaso, el santuario de la poesía y la música, se convirtió en el escenario de esta declaración, el monte sagrado resonando con la melodía discordante de la soberbia del dios solar, un presagio de la desmesura que comenzaba a germinar en su corazón. La flecha, al impactar, no solo marcó el fin de una contienda, sino el inicio de una nueva era en la psique de Apolo. El eco que quedó atrás era la banda sonora de su creciente autocomplacencia, un recordatorio constante de que su voluntad era ley y que su ira podía ser tan devastadora como su arte era sublime. Las laderas del Parnaso, que antes cantaban con melodías de inspiración, ahora parecían suspirar bajo el peso de este resonar persistente, un himno involuntario a la arrogancia que estaba a punto de definir la siguiente etapa de su existencia divina. El rostro de Lara, antes marcado por la tensión y la anticipación, ahora reflejaba una calma perturbadora. Sus ojos, habitualmente cálidos y expresivos, se habían vuelto estanques de hielo, desprovistos de cualquier rastro de temor. En su lugar, una fría y serena satisfacción se apoderaba de sus facciones, como si cada obstáculo superado, cada victoria obtenida, lo hubiera templado hasta alcanzar un estado de imperturbabilidad absoluta. No había euforia desmedida, ni triunfo ostentoso.
sino una certeza tranquila, casi ancestral, de que el destino le pertenecía. Cada decisión tomada, cada sacrificio realizado, la habían conducido a este exacto instante. La humillación sufrida en el pasado, las dudas de sus aliados, las maquinaciones de sus enemigos, todo se había disipado como niebla ante el sol naciente de su nueva realidad. La lira, símbolo de su linaje y su arte, descansaba ahora a su lado, un eco silente de la música que había conquistado. El laurel, corona de la victoria, prometía ser el próximo adorno en su ascenso imparable, y en la quietud de su mirada se leía la inminencia de su posesión. Observó el campo de batalla, o más bien, el escenario de su triunfo. Los vestigios del conflicto eran meros detalles insignificantes ante la magnitud de su logro. La energía que emanaba de ella no era la de la batalla recién terminada, sino la de una fuerza que se preparaba para lo que vendría. La arrogancia, en su forma más pura y peligrosa, comenzaba a germinar en la tierra fértil de su éxito, una flor sombría y hermosa que prometía eclipsar a todas las demás en el jardín del poder. La escama iridescente, que una vez reflejó el terror de 1000 amaneceres, ahora yacía opaca y polvorienta bajo el sol implacable. La gran serpiente, antaño flagelo de los reinos y pesadilla de los dioses, era ahora un mero despojo, un esqueleto colosal que se extendía a lo largo de kilómetros de desierto árido. Los huesos, gruesos como troncos de árboles milenarios, estaban blanqueados por el tiempo y erosionados por vientos que solo conocían la soledad. Donde antes vibraba la vida con una furia primordial, ahora solo quedaba la quietud de la muerte y el eco mudo de su antigua grandeza. Las entrañas de la tierra, que una vez sintieron el temblor de su paso, ahora eran firmes bajo las arenas que poco a poco reclamaban sus restos. Los carroñeros del desierto, cuervos de ojo agudo y buitres de cuello pelado, circulaban en círculos perezosos sobre los restos. Ya no había carne que desgarrar, ni sangre que beber, solo la dura corteza ósea. Para ellos, la gran serpiente era solo un monte más en el paisaje desolado, un obstáculo más al que circunnavegar. Los rumores de su poderío, las leyendas susurradas en las noches estrelladas sobre su fuerza devastadora, parecían burlarse de la inerte y desmantelada forma que yacía ante ellos. La era del terror había terminado, y con ella, la magnificencia destructiva que la definió. Sin embargo, incluso en la muerte, la silueta de la serpiente conservaba una majestuosidad sombría. La curvatura de sus vértebras monumentales aún sugería la potencia de sus movimientos pasados. La forma de su cráneo descomunal, ahora sin ojos ni aliento, evocaba una inteligencia malévola que alguna vez había gobernado el mundo. Era un recordatorio tangible de que incluso las más grandes fuerzas pueden desvanecerse, dejando tras de sí solo monumentos de lo que fueron, testigos silenciosos de un pasado que se niega a ser olvidado por completo. La criatura yacía inmóvil, su formidable silueta apenas discernible en la penumbra del amanecer. Las escamas que una vez brillaron con todos los matices del espectro, reflejando la luz del sol con una intensidad casi cegadora, ahora presentaban una pátina opaca, como si un velo de polvo antiguo las hubiera cubierto. No era suciedad, sino una pérdida intrínseca de su vitalidad luminosa. Algunas de las escamas más grandes, que formaban su armadura natural y que habían resistido innumerables embates, mostraban grietas profundas, finas líneas oscuras que serpenteaban a través de su superficie, sugiriendo una fragilidad repentina e insólita en un ser de tal poderío. Fragmentos menores se habían desprendido, esparcidos como escamas de pescado petrificadas alrededor de su cuerpo inerte, testimonios mudos de una batalla o un declive que la habían mermado hasta este punto desolador. El aura de poder, antes palpable y sofocante,
que emanaba de la criatura y que infundía terror en los corazones de los mortales, se había disipado por completo. Donde antes resonaba una amenaza latente, ahora solo existía un silencio sepulcral. La arrogancia que su sola presencia imponía, la confianza inquebrantable en su propia invencibilidad, parecía haberse hecho añicos junto con la integridad de sus escamas. Sus ojos, que acostumbraban a brillar con una inteligencia malévola y una llama inextinguible, estaban ahora cerrados, sin rastro de la chispa que los animaba. La figura que alguna vez proyectó una sombra de dominio absoluto sobre las tierras se encontraba humillada, su majestad despojada, víctima de una fuerza o un evento que había erosionado no solo su poder físico, sino también la arrogancia que definía su ser y su reinado. Apolo alzó la barbilla, sus rizos dorados como un halo solar, y una sonrisa de suficiencia se dibujó en sus labios. El sol naciente se reflejaba en su túnica de lino blanco, resaltando la perfección de su forma y la confianza que irradiaba. Cada movimiento era medido, cada gesto ensayado para proyectar una imagen de autoridad divina. Sentía la admiración de los mortales a sus pies, un murmullo de alabanza que alimentaba aún más su ya inflado ego. El aire a su alrededor parecía vibrar con su presencia, una mezcla de calor, luz y un poder incuestionable. Desde su elevada posición contemplaba el mundo con una mirada que abarcaba la belleza de los paisajes y la pequeñez de las preocupaciones humanas. La lira, un instrumento de oro y marfil, descansaba a su lado, sus cuerdas invitando a la creación de melodías celestiales. El laurel, símbolo de su victoria y maestría, se entrelazaba en su frente, un recordatorio constante de su superioridad. En ese amanecer, Apolo no solo sentía el poder del sol, sino el poder de su propia divinidad, un poder que empezaba a nublar su juicio y a sembrar las semillas de la arrogancia. Se detuvo a observar a un joven pastor que luchaba torpemente por arrear a sus ovejas descariadas. Una risa sutil escapó de sus labios al notar la torpeza del mortal. ¿Cómo podían seres tan imperfectos aspirar a comprender la belleza y la armonía que él encarnaba? La compasión habitual que sentía por la humanidad se veía opacada por una creciente impaciencia y un desdén apenas disimulado. El amanecer, que para otros traía esperanza, para Apolo significaba la confirmación de su propia magnificencia. La luz dorada del sol naciente se derramó sobre el campo de batalla, bañando la figura de Lysander en un resplandor que parecía casi sobrenatural. Los últimos vestigios de la noche se disipaban rápidamente, cediendo ante la inminente gloria del nuevo día. El aire, aún fresco y cargado con el olor a rocío y victoria, vibraba con la energía de la trascendencia. Lysander, con el acero aún goteando sangre de sus enemigos, se erguía como un titán entre los caídos, su armadura reluciente y su mirada fija en el horizonte como si absorbiera la propia esencia del sol. Cada rayo que perforaba la bruma matutina parecía un tributo personal, un reconocimiento cósmico a la magnitud de su hazaña. Las nubes bajas se tiñeron de tonos rosados y anaranjados, como si el cielo mismo estuviera engalanándose para celebrar su triunfo. El amanecer no era solo un fenómeno natural para Lysander. Era un espejo de su propio ascenso, un símbolo de la era que estaba a punto de inaugurar, una era marcada por su inmante voluntad y su recién proclamada supremacía. La victoria, tan dulce como amarga en su efímera naturaleza, se grababa en su alma junto a la imagen de ese sol que parecía honrarlo. El sol naciente bañaba con un resplandor dorado las cúspides del monte Parnaso, pero para Lyra, la verdadera luz emanaba de la ciudad que se extendía a sus pies. Delfos, el aire fresco de la mañana, cargado con el aroma del laurel y las promesas de destino, acariciaba su rostro. Había llegado. Delfos, el centro místico del mundo conocido, el lugar donde los dioses susurraban sus designios a los mortales, estaba ahora bajo su dominio, no por conquista, sino por la reverencia que su arte inspiraba.
Las calles empedradas que tantas veces había imaginado se desplegaban como un mapa viviente. Cada piedra un testimonio de peregrinaciones pasadas y profecías futuras. Sentía la energía vibrante de la tierra bajo sus sandalias, una conexión palpable con el ombligo del mundo que tantos poetas y videntes habían cantado. Los habitantes de Delfos la recibieron con una mezcla de asombro y veneración. No era una reina con su corte, ni una guerrera con sus ejércitos, sino una músico cuya lira había tejido melodías capaces de conmover hasta las almas más endurecidas y calmar las tempestades más fieras. Las puertas del santuario del oráculo, custodiadas por sacerdotes impávidos, se abrieron para ella sin que pronunciara palabra alguna. Las profecías que antes parecían distantes e inescrutables, ahora resonaban en su interior con una claridad asombrosa. Sentía que el conocimiento ancestral de Delfos, la sabiduría acumulada a lo largo de los siglos, se vertía en ella, no para ser guardada, sino para ser transformada y compartida a través de su música. El laurel, símbolo de la victoria y la inspiración divina, se sentía vivo, casi como si estuviera a punto de florecer en su propia cabeza, coronándola no con oro, sino con la luz de la comprensión. La certeza de su propósito se afianzó en su corazón. Delfos no era solo un destino geográfico, sino el epicentro de su destino personal. Las expectativas de los que la habían seguido, de los que esperaban una demostración más de su poder, palidecían ante la magnitud de la revelación que la envolvió. Había llegado a la cúspide, al lugar donde las verdades fundamentales del universo se manifestaban. Desde esta altura, sentía que podía ver el pasado, presente y futuro, no como una línea recta, sino como un tapiz intrincado cuyas hebras ella estaba destinada a tejer con los hilos sonoros de su lira. El mundo, con todas sus glorias y tribulaciones, yacía a sus pies, esperando la siguiente nota de su eterna sinfonía. La sombra de Caolan se cernía sobre los antiguos templos de Lyra, estructuras de mármol blanco erosionado por el tiempo y las batallas olvidadas. Cada columna, cada altar dedicado a los espíritus primordiales, resonaba con la promesa de su linaje. Los ecos de sus ancestros, los primeros cantores y protectores de Lyra, susurraban en el viento que barría las llanuras desoladas, instándolo a reclamar lo que por derecho le pertenecía. El aire mismo parecía cargado de expectativa, un presagio del poder que pronto desataría para doblegar a aquellos que habían osado profanar el legado de su pueblo. Mientras Caolan avanzaba entre las ruinas cubiertas de enredaderas y polvo de estrellas, una arrogancia naciente se apoderaba de su ser. Ya no era el joven que buscaba la verdad, sino un conquistador imbuido de la certeza de su destino. Los santuarios ancestrales, testigos silenciosos de su historia, esperaban no solo su presencia, sino su dominio absoluto. Visualizaba sus manos extendiéndose para purificar los altares manchados, sus cantos resonando en las bóvedas vacías para despertar la magia dormida. La idea de que pudiera existir resistencia era tan absurda como concebir un mundo sin música. La arquitectura sagrada, con sus intrincados grabados que narraban gestas épicas y sus cámaras ocultas que guardaban secretos milenarios, se presentaba ante él como un mapa hacia la cumbre de su poder. Cada piedra, cada pasadizo era un escalón en el camino que lo llevaría a convertirse en el guardián supremo de Lyra. Sentía la conexión con la tierra, con la energía latente que había sido su herencia, y esa comunión alimentaba su determinación. Los santuarios ancestrales esperaban su dominio, y él estaba listo para imponer su voluntad sobre ellos y sobre todo lo que representaban. El poder sobre el oráculo, la fuente de toda profecía y guía divina en el reino, se había convertido en la obsesión primordial de Lord Valerius. No era suficiente controlar las tropas o gobernar las tierras. Su ambición se extendía hacia la manipulación de la voluntad de los dioses, la reescritura del destino mismo. La venerada sede del oráculo, un templo antiguo y enigmático construido sobre un nexo de energías místicas, sería suya.
A través de intrigas palaciegas y alianzas secretas con facciones descontentas, Valerius tejía una red de influencia que buscaba erosionar la autoridad de los sacerdotes y la independencia de la pitonisa. Su plan, que se gestaba en las sombras de su propia fortaleza, implicaba desacreditar al oráculo ante los ojos del pueblo, sembrando dudas sobre la veracidad de sus visiones y presentando a sí mismo como la única fuente confiable de verdad y orden. Contrató a eruditos para fabricar textos apócrifos que contradecían las antiguas profecías, y financió a bardos para que entonaran cantos que difamaban a la pitonisa. El objetivo final era crear un vacío de fe que solo él, Valerius, podría llenar, apoderándose de la estructura física y espiritual del oráculo y, por ende, del control sobre las mentes y corazones de sus súbditos. El joven príncipe Elara, sin embargo, percibía la creciente obscuridad que emanaba de la ambición de Valerius. Aunque la arrogancia de Lord era palpable y su influencia se extendía como una plaga, Elara no estaba dispuesto a permitir que el sagrado oráculo cayera en manos de un hombre que solo buscaba el poder absoluto. Las semillas de la resistencia comenzaban a germinar en su corazón, alimentadas por el deber para con su pueblo y un profundo respeto por las antiguas tradiciones y la divinidad. Las palabras resonaron en el gran salón, cada sílaba cargada de una seguridad que rozaba la impudencia. Aureliano, erguido sobre el estrado de mármol, con la luz del sol naciente bañando su figura dorada, escrutaba los rostros de los nobles reunidos. Nadie respondió. El silencio se extendió como una gruesa capa de hielo, sofocando cualquier atisbo de debate. La pregunta flotaba en el aire, no como una invitación a la reflexión, sino como una declaración de supremacía inquebrantable, un desafío lanzado al vacío, seguro de su propia invulnerabilidad. Su mirada se detuvo en cada uno de los presentes. El duque Valerius, cuyo rostro siempre mostraba una lealtad férrea, ahora parecía sombrío, sus ojos fijos en un punto lejano. El reflejo en el agua cristalina del estanque capturaba una imagen de casi divina proporción. Cada rasgo, desde la línea perfecta de la mandíbula hasta el arco delicado de sus cejas, parecía haber sido esculpido por las manos de un maestro artesano. La luz del amanecer, aún tenue pero prometedora, acariciaba su piel, resaltando una perfección que iba más allá de lo terrenal. Era la simetría encarnada, un equilibrio de formas y volúmenes que hablaba de una naturaleza intocada por la imperfección. Su cuerpo, una obra de arte viviente, presentaba curvas que fluían con una gracia inaudita. Desde la elegancia de sus hombros hasta la delicadeza de sus muñecas, cada curva, cada contorno, estaba dispuesto en una armonía que deslumbraba. No había aspereza, no había discordancia, solo una melodía visual de proporciones y líneas que invitaban a la admiración perpetua. La propia naturaleza parecía haberse detenido a contemplar su creación, pues en ella se manifestaba una belleza que la superaba. Esta perfección no era efímera, sino que emanaba de una esencia que se sentía inmutable. Era la manifestación física de una confianza que bordeaba la arrogancia, una convicción silenciosa de su propia magnificencia. Cada movimiento, cada gesto, era consciente de su impacto, de la impresión que dejaba. El amanecer que lo bañaba no solo iluminaba su cuerpo, sino también el despertar de una conciencia de sí mismo, una apreciación sin complejos de la belleza que poseía y que empezaba a entender como su derecho. El primer rayo del sol naciente acarició la piel de Elara, tiñéndola con una tonalidad que recordaba los más puros tonos del amanecer. Era una piel que no solo reflejaba la luz, sino que parecía irradiarla, una cualidad etérea que la distinguía de todos los demás en la bulliciosa plaza. Los tonos rosados y dorados se mezclaban sutilmente, como si la propia aurora hubiera decidido posarse sobre ella. Las miradas se desviaban instintivamente hacia su figura, cautivadas por esa luminescencia natural que la envolvía, un aura de pureza y serenidad.
pero fue su sonrisa la que realmente capturó los corazones. No era simplemente una mueca de agrado, sino una explosión de alegría pura, un destello tan brillante y cálido que se sentía como un rayo divino descendiendo sobre los mortales. Cada curva de sus labios, cada brillo en sus ojos al sonreír, transmitía una promesa de esperanza, una caricia para el alma. En ese instante la plaza pareció detener su ajetreo, envuelta en la radiante belleza de esa sonrisa que iluminaba el mundo de Elara y, por extensión, el de todos los que osaban contemplarla. Este amanecer de su presencia en la plaza, marcado por la piel color aurora y la sonrisa celestial, comenzó a sembrar en Elara una semilla de conciencia sobre su propio impacto. La admiración, antes un murmullo lejano, ahora era un coro constante a su alrededor. Empezó a notar cómo las cabezas se giraban, cómo las conversaciones se silenciaban a su paso, cómo sus gestos más sencillos parecían dotados de un significado especial. La familiaridad con esta adoración silenciosa, que la envolvía como un manto invisible, pronto daría paso a algo más, a la sutil pero peligrosa fragancia de la arrogancia. El aire mismo vibraba con la presencia de Lyra. No era una imposición, sino una invitación, una resonancia natural que se extendía desde su ser hasta cada rincón del auditorio. Las notas que brotaban de su lira no eran simples sonidos, sino hilos de luz pura que tejían una tapicería sonora, cada hebra entrelazada con una perfección que desafiaba la comprensión humana. La audiencia, antes un murmullo de expectación, se sumió en un silencio reverente, sus corazones latiendo al unísono con el ritmo hipnótico de la música. Cada variación, cada crescendo y diminuendo, parecía surgir de una fuente inagotable de creatividad y emoción. Lyra no tocaba la lira, era la lira. Sus dedos danzaban sobre las cuerdas con una gracia etérea, extrayendo de ellas no solo melodías, sino la esencia misma de la belleza, la tristeza, la alegría y la esperanza. La armonía fluía de él como una melodía eterna, una corriente subterránea de perfección que nutría el alma de quienes la escuchaban, recordándoles la profunda conexión que yacía latente en el universo. La conexión se manifestaba de formas sutiles pero palpables. Algunos cerraban los ojos, perdidos en la evocación de imágenes y recuerdos que la música despertaba. Otros sentían un calor reconfortante expandiéndose en su pecho, como si la propia música los estuviera sanando. Lyra, ajeno a las alabanzas tácitas, continuaba su viaje musical, guiado por una intuición divina, seguro de que cada nota era precisamente la que debía ser, en el momento exacto en que debía ser tocada. La juventud de Ethelred había estado marcada por una ascensión meteórica en todos los ámbitos. Desde sus primeros años mostró una aptitud innata para la esgrima, superando a maestros de renombre con una facilidad desconcertante. En el campo de batalla, su liderazgo era tan carismático como efectivo, inspirando a sus tropas hasta la victoria contra fuerzas superiores. No era solo la fuerza bruta o la astucia lo que lo distinguía, sino una comprensión casi intuitiva de la estrategia, una visión que le permitía anticipar los movimientos de sus oponentes antes de que estos mismos los concibieran. Esta superioridad lo había envuelto en un aura de invencibilidad, alimentando la creencia de que no existía desafío que pudiera igualar su habilidad. Más allá de la destreza marcial, Ethelred poseía un intelecto agudo y una elocuencia cautivadora. En los salones del consejo, sus discursos podían suayar a la asamblea, sus argumentos desmantelando las objeciones más férreas. Su conocimiento abarcaba la historia, la filosofía y las artes, y no había debate en el que no emergiera triunfante, adornado con la sabiduría de los siglos y la agudeza de su propia mente. Esta versatilidad, esta capacidad para dominar tanto la espada como la palabra, consolidaba aún más su sentimiento de unicidad. Se veía a sí mismo como una figura destinada a gobernar, un ser cuyo potencial no tenía límites ni comparable. La falta de adversarios dignos comenzó a moldear su carácter, erosionando la humildad que alguna vez pudo haber poseído. La victoria fácil engendró complacencia,
y la admiración constante de sus cortesanos y súbditos se transformó en una lente distorsionada a través de la cual se percibía a sí mismo. Cada triunfo reforzaba la convicción de su propia superioridad absoluta, sin reconocer que el verdadero crecimiento a menudo surge de la lucha contra la adversidad. Esta falta de oposición genuina, tanto física como intelectual, sembró la semilla de una arrogancia que, aunque aún no manifiesta en acciones destructivas, se cernía como una sombra sobre su juicio, preparándolo inconscientemente para la inevitable confrontación con una realidad que desafiaría su percepción. El susurro de Alaric, apenas audible sobre el murmullo del viento que barría el valle, resonó con una autoridad inquebrantable. «Mío», dijo, y en ese instante la vasta extensión verde, los picos cubiertos de nieve que la rodeaban y los ríos serpenteantes que la nutrían, todo pasó a ser su posesión, no por derecho de conquista ni herencia, sino por la mera fuerza de su voluntad declarada. Los habitantes del valle, acostumbrados a la gentileza de la naturaleza y a la colaboración entre ellos, se detuvieron en sus labores, la sorpresa congelada en sus rostros. Aquel sonido, tan simple y a la vez tan absoluto, les pareció una imposición cósmica, un decreto sellado por el mismo cielo que se extendía sobre ellos. La arrogancia de Alaric, hasta entonces un rasgo latente, floreció con una virulencia desmedida. Ya no se trataba de liderazgo, sino de posesión. Miró a los aldeanos, a los árboles, a las montañas, y en cada mirada veía un objeto que le pertenecía, un trofeo en la vasta galería de su ego. El brillo en sus ojos, que antes despertaba admiración, ahora teñía de un matiz sombrío. La posesividad que emanaba de él ahogaba el aire fresco del valle. La palabra mío se convirtió en un mantra, un escudo contra cualquier pensamiento de compartir, de escuchar, de ceder. El amanecer, que había prometido renovación, se presentaba ahora como el alba de un reinado de un solo hombre, un reinado forjado en la más pura y desoladora arrogancia. La profecía resonaba en las cortes, susurrada entre el murmullo de la seda y el brillo del oro. La influencia de Delfos, otrora un faro de sabiduría y un punto de encuentro para las naciones en busca de guía divina, se expandía con una velocidad alarmante. Los oráculos, imbuidos de una nueva autoridad, no solo respondían preguntas, sino que comenzaban a dictar decretos. Sus palabras portadores de una certeza absoluta, que dejaba poco espacio a la duda o al debate. La ciudad, construida sobre el ombligo del mundo, se estaba transformando de un centro espiritual a un núcleo de poder político y religioso indiscutible. La ley que emanaba de Delfos ya no se presentaba como consejo, sino como mandato. Las ciudades-estado, acostumbradas a su autonomía, se vieron obligadas a someterse a las nuevas directrices, que abarcaban desde prácticas agrícolas hasta disputas territoriales. La voluntad de los dioses, o al menos la interpretación que de ella hacían los preceptos y videntes de Delfos, se imponía con una fuerza férrea, eclipsando las tradiciones locales y las estructuras de poder preexistentes. El laurel, símbolo de victoria y de la divinidad apolínea, se entrelazaba cada vez más con la lira, el instrumento de Apolo, creando un emblema de dominio total. En las calles de Delfos, el orgullo comenzaba a florecer, no como una virtud, sino como una flor marchita de arrogancia. Los ciudadanos, convencidos de su posición privilegiada como epicentro de la verdad y la autoridad, miraban al resto del mundo con una mezcla de condescendencia y superioridad. Los peregrinos que llegaban en busca de respuestas encontraban no solo profecías, sino también lecciones sobre la correcta forma de vivir, impuestas por aquellos que se creían depositarios de una sabiduría infalible. La arrogancia, sembrada sutilmente en el corazón de la ciudad, amenazaba con corromper la esencia misma de su propósito divino. La Pitia, poseída por la esencia divina de Apolo, se irguió en el trípode, su cuerpo temblando con una energía incontrolable. Las miradas de los fieles y de los príncipes reunidos se clavaron en ella, esperando ansiosamente las palabras del dios. Ya no era la humilde sacerdotisa de Delfos, sino un canal directo para la voluntad del Olímpico.
Sus ojos, antes serenos, ahora ardían con un fuego sobrenatural reflejando la gloria y la autoridad de su hacedor. Un escalofrío recorrió la sala del oráculo, una mezcla de temor reverencial y anticipación electrizante al sentir cómo la divinidad tomaba control, manifestando sus designios a través de la voz que antes era suya. Con un aliento que no le pertenecía, la Pitia emitió un sonido gutural, una resonancia profunda que pareció sacudir los cimientos del templo. Las palabras comenzaron a fluir, no con la cadencia humana, sino con una autoridad ancestral, un ritmo hipnótico que envolvía a todos los presentes. Cada sílaba era un decreto, una profecía tejida con hilos de destino, proclamando la nueva era que Apolo inauguraba. Sus designios, antes ocultos en la mente del dios, se desvelaban ahora con una claridad aterradora, marcando el inicio de una influencia divina que redefiniría el poder y la ambición en el mundo conocido, sembrando las semillas de arrogancia en aquellos que escuchaban y creían. Las cenizas del pasado aún flotaban en el aire, testigos silenciosos de la furia desatada. Aquel que se alzaba ahora, portador de una nueva era, contemplaba el paisaje devastado con una mirada que oscilaba entre la satisfacción y la inquietud. El caos, esa fuerza primigenia que había amenazado con engullir todo lo conocido, yacía ahora a sus pies, sometido por su voluntad férrea. Cada rastro de desorden, cada eco de anarquía había sido silenciado con una implacabilidad que helaba la sangre. La victoria era total, incontestable, pero el silencio que seguía a la batalla era ensordecedor, cargado con el peso de las vidas perdidas y la magnitud de su propio poder. La mano que empuñaba la espada, ahora manchada con la sangre de sus enemigos, se cerraba en un puño de triunfo. No hubo piedad en su juicio, ni vacilación en su acción. Aquellos que se habían opuesto a su ascensión, aquellos que habían sembrado la discordia y el miedo, fueron extirpados sin contemplaciones. El destino de su reino, o lo que quedaba de él tras la tormenta, ahora descansaba enteramente sobre sus hombros. En la quietud que siguió a la purga, una nueva sombra comenzó a gestarse en su interior, la del poder absoluto, la de una confianza que bordea la soberbia, la del amanecer de una arrogancia que prometía ser tan deslumbrante como destructiva. El sol, con sus primeros rayos dorados, comenzaba a despuntar en el horizonte, tiñendo el cielo de tonos naranjas y rosados que anunciaban el comienzo de un nuevo ciclo. Esta aurora no era meramente un cambio en el ciclo natural del día, era el reflejo tangible de una era emergente, una época cuyas bases habían sido cimentadas no por el azar, sino por el innegable y resplandeciente esplendor de Elara. Su ascenso al poder, sus victorias resonantes y la prosperidad que emanaba de su liderazgo habían marcado un punto de inflexión, un quiebre con el pasado y el alba de un futuro prometedor y, para muchos, deslumbrante. La gente hablaba en susurros de admiración, y la confianza en su destino, forjado por la mano de Elara, comenzaba a arraigarse en el corazón de la nación. La ciudad que había permanecido aletargada bajo la sombra de la incertidumbre, ahora despertaba bajo un manto de optimismo renovado. Las calles que antes estaban desoladas bullían con actividad, los mercados rebosaban de bienes y la risa de los niños se mezclaba con el murmullo de las transacciones. El aire vibraba con una energía palpable, una mezcla de gratitud y anticipación. Cada logro de Elara, cada decreto emitido en su nombre, era celebrado como una confirmación de su destino manifiesto. La percepción colectiva era clara. El esplendor de Elara era la fuerza motriz detrás de esta nueva y vibrante realidad, un faro de luz que guiaba a todos hacia un futuro glorioso. Sin embargo, bajo la superficie brillante de este amanecer, empezaban a germinar las semillas de la complacencia. La facilidad con la que se habían superado los obstáculos previos, la magnitud de las victorias y la ausencia de desafíos inmediatos comenzaron a tejer un velo de invencibilidad sobre la mente de algunos. El recuerdo de las luchas pasadas se desvanecía, reemplazado por la certeza de que el éxito era inherente y perpetuo. Esta naciente satisfacción, alimentada por el innegable esplendor de su líder, era el preludio de un orgullo que, si no se vigilaba, podría eclipsar la sabiduría que los había llevado hasta ahí, anunciando no solo una nueva era, sino también las primeras señales de una arrogancia incipiente. La arrogancia de Lord Valerius era palpable,
un aura de superioridad que emanaba de cada uno de sus gestos. No era una vanidad ruidosa, sino un silencioso desdén por aquellos que, a sus ojos, no alcanzaban su nivel de intelecto o poder. Caminaba con la certeza de quien posee la verdad absoluta, cada paso medido, cada palabra sopesada para recalcar su distancia de la vulgaridad del pensamiento común. Sus victorias, tanto pasadas como recientes, alimentaban esta percepción de invencibilidad, tejiendo a su alrededor un manto invisible de autoconfianza que se tornaba cada vez más opresivo para los que lo rodeaban. En las cortes y los salones de debate, sus intervenciones eran esperadas con una mezcla de admiración y temor. No ofrecía su opinión, sino sentencias. No debatía, sino que exponía la inferioridad de los argumentos ajenos con una precisión quirúrgica. Cada frase era una afirmación de su propia brillantez, y cualquier intento de contradicción era recibido con una sonrisa condescendiente o un silencio cargado de juicio. Era como si el mundo entero hubiese sido diseñado para validar su propia magnificencia, y cualquier desviación de esa norma era una ofensa personal que merecía ser corregida o ignorada. Esta arrogancia, sin embargo, no solo se manifestaba en público. En privado, se traducía en una exigencia implacable hacia sus súbditos y colaboradores. La excelencia era el mínimo aceptable, y cualquier error, por pequeño que fuera, era un reflejo de la incompetencia inherente de aquellos que no podían alcanzar sus estándares. Su visión, aunque a menudo visionaria, se veía oscurecida por esta ceguera autoimpuesta, impidiéndole ver el potencial o el valor en quienes no se ajustaban a su rígida percepción de lo que debía ser. El amanecer traía consigo no solo la luz del día, sino la reafirmación de su propia posición preeminente, un ciclo que parecía destinado a repetirse eternamente. La confianza de Elara se había forjado en el crisol de innumerables victorias y elogios. Cada batalla ganada, cada poema recitado que arrancaba suspiros y aplausos, erigía un muro cada vez más alto a su alrededor. Este muro no era de piedra ni de acero, sino de la creencia inquebrantable en su propio genio y destino. Era un escudo invisible pero formidable, que la protegía no solo de las críticas externas, sino, más insidosamente, de las propias dudas que pudieran florecer en la soledad de la noche. Cualquier pensamiento de imperfección, cualquier atisbo de vulnerabilidad, era desviado antes de poder arraigar, bloqueado por la armadura de su autopercepción inflada. Se había convencido a sí misma de su infalibilidad, un estado que la hacía inmune a la autocrítica y a la necesidad de mejora, sellándola en una burbuja de complacencia. Esta coraza, forjada con los hilos dorados de la adulación y el éxito, la volvía sorda a los murmullos de advertencia y ciega a las señales sutiles de su propio declive. El aplauso constante se había convertido en el único sonido que registraba, ahogando cualquier voz disonante que pudiera perturbar la armonía de su autocomplacencia. Su talento, alguna vez un fuego vivificante, se comenzaba a transformar en una hoguera que la aislaba, emitiendo un calor que quemaba a quienes se acercaban demasiado con intenciones genuinas de consejo o preocupación. Se sentía invencible, una deidad menor en el panteón de las artes, blindada contra la posibilidad de fracaso, un error o una equivocación. Su mirada, antes inquisitiva y anhelante de conocimiento, ahora reflejaba solo la propia imagen magnificada, el único espejo digno de su contemplación. Arcadio se paseaba por los salones de mármol de su ciudadela, cada paso resonando con una confianza absoluta. El poder que había amasado, la devoción de su pueblo y las victorias recientes lo habían envuelto en una capa de autopercepción inflada. Se consideraba no solo el líder que su nación necesitaba, sino la encarnación misma de la virtud y la estrategia. Cada decisión que tomaba, por más cuestionable que fuera para otros, él la veía como una prueba irrefutable de su genialidad. Sus consejeros asentían ante cada una de sus palabras, no por convicción, sino por temor y por la habitual complacencia que nace de la admiración ciega. La idea de un error, de una debilidad, se había vuelto un concepto ajeno a su mente, desplazado por un ego que crecía a la par que su imperio. La historia le servía como espejo, pero solo reflejaba lo que él deseaba ver. Héroes que coincidían con sus propias acciones, profecías que parecían escritas para él. Ignoraba deliberadamente las advertencias sutiles o los murmullos de descontento en las fronteras, o las dudas que cruzaban la mente de algunos de sus generales más veteranos. Para Arcadios, estas eran meras distracciones.
el ruido insignificante de aquellos que no poseían su visión o su coraje. La arista misma de la perfección que se atribuía le impedía ver las grietas que comenzaban a formarse bajo la superficie de su reinado, preparándose para una implosión que él consideraba simplemente imposible. El reinado de Lyra, la reina de los ecos, se cimentaba en una certeza inquebrantable. Cada decreto, cada palabra pronunciada desde su trono bañado en luz lunar, era percibido por su pueblo no solo como ley, sino como la encarnación misma de la verdad. Su autoridad no emanaba de la fuerza bruta o la persuasión, sino de una comunión forzada, un don que ella consideraba su derecho divino. La hacía sentir la depositaria de un poder absoluto, la única fuente de juicio válido en el reino. Con el paso de las estaciones, esta percepción de infalibilidad se transformó gradualmente en una arrogancia silenciosa, pero corrosiva. Lyra comenzó a interpretar su conexión omnisciente no como una responsabilidad, sino como una superioridad intrínseca. Las opiniones ajenas, los consejos de sus consejeros y hasta los murmullos del pueblo eran filtrados y evaluados a través del prisma de su propia certeza. Cualquier perspectiva que no se alineara con la suya era automáticamente desestimada como errónea, nacida de una comprensión limitada o de intenciones impuras. Su juicio se había vuelto la única vara de medir la realidad, consolidando una burbuja de verdad absoluta que la aislaba progresivamente de la complejidad del mundo que gobernaba. La sombra de su influencia se extendía como una marea incontrolable, penetrando cada rincón del reino. No era una conquista militar ni una imposición legal, sino una infiltración sutil y omnipresente. Cada decisión, cada ley, cada pensamiento era cuidadosamente moldeado por su voluntad férrea. Los consejeros, antes voces de la razón, ahora solo repetían sus dogmas, sus propias ideas ahogadas por el eco de su autoridad. La ambición que lo impulsaba no conocía barreras geográficas ni morales. Buscaba dominar no solo territorios, sino también mentes y corazones, aspirando a un poder absoluto que trascendiera las fronteras del entendimiento humano. Las instituciones que antes representaban la justicia y la equidad, ahora servían como meros instrumentos de su voluntad. Los tribunales pronunciaban sentencias dictadas de antemano, y las leyes se retorcían para justificar sus designios. El mérito y la virtud fueron reemplazados por la lealtad ciega y la adulación. Cualquier atisbo de disidencia era aplastado con eficiencia implacable, no con violencia explícita que pudiera generar mártires, sino con la marginación, el ostracismo y la ruina silenciosa. La libertad de pensamiento se convirtió en una reliquia del pasado, mientras que la conformidad era la única moneda de cambio para la supervivencia. Su arrogancia se alimentaba de la ausencia de oposición. Cada victoria, por pequeña que fuera, reforzaba su creencia en su propia infalibilidad. Veía a los demás como peones en su gran tablero de ajedrez, predecibles y manipulables. No se trataba solo de poder político o militar, sino de una sed insaciable de control total, un deseo de moldear la realidad a su imagen y semejanza. El conocimiento mismo se convirtió en un arma a su disposición. Las bibliotecas eran reescritas, la historia manipulada y la ciencia sujeta a sus caprichos. Nada ni nadie podía interponerse en su camino, ya que él mismo se había elevado por encima de las limitaciones de la mortalidad y la moralidad. La euforia de la victoria resonaba en cada rincón del reino, pero para Lyra no era solo la alegría del triunfo lo que embriagaba su espíritu, sino la confirmación de su infalibilidad. Cada aplauso, cada alabanza, cada súplica de gratitud que llegaba a sus oídos se convertía en combustible para una arrogancia que nacía desde lo más profundo de su ser. Había superado a sus rivales, había salvado a su pueblo, y en ese momento se sentía tocada por los dioses, intocable, invencible. La línea entre ser una heroína y ser una soberbia se difuminaba a cada instante. El aura de triunfo que la rodeaba no solo atraía admiradores, sino también aduladores. Sus consejeros, antaño voces de prudencia, ahora se inclinaban ante cada una de sus decisiones,
temerosos de contradecir a la nueva diosa viviente. Las críticas constructivas, que antes buscaba para mejorar, se habían convertido en un eco molesto, ignorado o aplastado por la certeza de su propia sabiduría. El laurel que adornaba su frente ya no era símbolo de victoria, sino una corona de ceguera que la impedía ver sus propias fallas. Incluso sus aliados más cercanos, aquellos que la habían acompañado en las batallas más difíciles, empezaron a notar el cambio. Sus palabras, antes humildes y consideradas, ahora llevaban el peso de la autoridad absoluta, sin espacio para el debate o la duda. Las decisiones se tomaban sin consulta. Las opiniones de otros se desestimaban con un gesto despectivo. El amanecer de su arrogancia había tenido de un color opaco la brillantez de su reciente victoria. La confianza se había transformado en presunción. La valentía, en temeridad. La líder que una vez inspiró coraje a través de la empatía, ahora dictaba obediencia a través del poder. La lira, que antes cantaba melodías de esperanza y unidad, parecía afinada en una sola nota, la de su propia magnificencia. El camino hacia la verdadera sabiduría, irónicamente, se había vuelto más escarpado y oculto por la misma gloria que había alcanzado. El rey Lysander, envuelto en la seda de su poder recién consolidado, se regodeaba en las alabanzas de la corte. Las victorias recientes contra las tribus del norte habían sido resonantes, y los bardos componían odas a su nombre, proclamándolo el libertador y unificador del reino. Sin embargo, ignoraba por completo las señales que el destino tejía a su alrededor. El susurro de las hojas secas en los patios del palacio, que parecían advertirle del invierno inminente, era tan inaudible para él como las preocupaciones veladas de sus consejeros más experimentados. La arrogancia nacida de la victoria fácil había erigido un muro invisible que aislaba su mente de cualquier presagio o advertencia. Mientras Lysander se preparaba para el gran banquete de celebración, los astrólogos de la torre más alta del castillo observaban con creciente alarma las configuraciones celestes. Una conjunción de planetas inusual, nunca antes vista en los anales del reino, se manifestaba en el firmamento nocturno. Sus intrincados cálculos revelaban presagios de desestabilización y desafíos venideros. Un eco cósmico de las futuras tribulaciones. Intentaron enviar mensajes al rey, pero los mensajeros fueron detenidos por la guardia, alegando que el monarca no deseaba ser molestado por fantasías supersticiosas en un momento de triunfo. La sordera voluntaria de Lysander ante estas advertencias cósmicas aseguraba su ceguera ante la oscuridad que se cernía. En los confines del reino, en las aldeas que bordeaban los bosques oscuros, los ancianos compartían viejas leyendas de ciclos de auge y caída, de líderes que se ahogaron en su propia gloria. Las historias hablaban de espíritus del bosque que se agitaban ante la arrogancia de los mortales y de cómo la naturaleza misma cobraba venganza. Estos susurros, transmitidos de boca en boca, nunca llegaron a los oídos del rey, enterrados bajo el clamor de las celebraciones y la autoadmiración de la corte. Lysander, ajeno a las advertencias de los sabios y del cosmos, marchaba ciegamente hacia el borde del abismo, convencido de que su destino era tan brillante como el oro que adornaba su corona. El resplandor dorado de Apolo, dios del sol, la música y la profecía, bañaba el Olimpo con una luz cegadora. Su lira, hecha de caparazones de tortuga y cuerdas de tripa de oveja, resonaba con melodías celestiales que hacían danzar a los dioses menores y hechizaban a las ninfas. Cada victoria en el combate, cada acertada profecía pronunciada en Delfos, cada verso entonado con maestría alimentaba una arrogancia que se asentaba en su ser como una corona perpetua. Se movía entre las divinidades con la seguridad de quien no conoce el fracaso, convencido de que su perfección era inmutable, un faro eterno de la gloria olímpica. Pero en las profundidades del Hades un murmullo comenzaba a crecer. El rey del inframundo, Hades, observaba desde su sombrío dominio la arrogancia desmedida de su hermano. Si bien Apolo poseía la luz, Hades era el guardián de las verdades ocultas, de los secretos enterrados y de los destinos que se tejen en la oscuridad. No buscaba la confrontación, pero sentía la resonancia de una desmesura que inevitablemente atraería el equilibrio. La sombra, antes un concepto abstracto, empezaba a tomar forma.
a insuflarse de una energía silenciosa, esperando el momento propicio para manifestarse y desafiar la supremacía autoproclamada del dios del sol. Mientras tanto, en la tierra, los mortales comenzaban a sentir el peso de la divinidad. Las súplicas a Apolo se volvían más desesperadas, las ofrendas más voluminosas, pero la respuesta del dios, aunque siempre presente, carecía de la empatía que solía brindarle a sus devotos. Su atención se centraba en sí mismo, en el reflejo de su propia gloria, y la conexión con el mundo terrenal se debilitaba, erosionada por la autosuficiencia. Esta desconexión, sutil al principio, preparaba el terreno para la intervención de fuerzas que no compartían su visión de un universo regido por su única y deslumbrante luz. Si te ha gustado el contenido y deseas contribuir al crecimiento continuo de este canal, te invito a considerar la posibilidad de suscribirte a mi canal de YouTube. Puedes hacerte miembro por menos de 3 euros al mes. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura. Y hasta aquí llegamos con este emocionante contenido. Si te ha gustado y quieres seguir explorando temas fascinantes como este, no olvides suscribirte al canal y activar la campanita para recibir notificaciones de nuestros nuevos videos.